Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kami po aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas so KBP. Tamang oras, alas 12:09. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marinaw to mga tugang, hindi na po ang katareponan kan mga darakulang bareta ngunya na pagkaaldaw. Aldaw ni Nueves, Pecha 16 kan Hulyo 2026. Kami po ang sa indong magiging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Angel Mustaza. Sa headlines kan mga darakulang bareta, ngunya na pagkauto, ang headlines kan mga bareta sa lado lokal. Mga personang magibonin bako disenteng aktibidad sa mga pasyaran sa probinsya kan Albay, mapapadusahan na. Bicol University nagpatanid sa bako autorisadong paggamit kan sa endang logo asin uniform. BIFAR Bicol double time sa pagkomple kan mga polisiya kan Estados Unidos sa pag-eksportar ng mga produktong hali sa kasag. PNP, Philippine Army asin mga barangay tanod mahigpit ang pagbabantay sa 6-kilometer permanent danger zone kan Bulkan Mayon sa barangay Anuling, Kamalig, Albay. Headlines kan mga bareta sa lado nasyonal, prosekusyon, pinangaranan ang mga testigo sa aligasyon na confidential funds misuse ni Vice Presidente Sara Duterte. Paghigpit sa pagbantay sa mga proyekto kan gobyerno aron kan flood control pigrekomendar kan sarong Supreme Court Justice. Defense team sinabing may pang marhay para ipahayag ang pagbawas sa indang mga testigos sa impeachment trial. Senator Rodante Marcoleta nasa loob na kan Quezon City Jail Male Dormitory sa Payatas, Quezon. Sa ibang nasyon, Iran nagpatanid na papakusugon ang pag-ulang sa mga energy export sa Medyo Oriente. Sa lalo kan Karawato Sports, ginatos na umboy ipinangaran kay football star Erling Haaland kan Norway. Sa mga detalles kan bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Pag-anunsyo nin pagiging persona non grata ang pinakahalangkaw nakakampangon na penalidad kan si Isayman na magibonin bako disenteng aktibidad sa mga tourist sites sa asin pasyaran sa probinsya nin Albay. Ini matapos na maaprobaran na sa ultimo asin penal na pagbasa ang ordinasang ipigbusol ni Albay 2nd District Board Member Attorney Melissa Abadesa Armidilla o an ordinance protecting tourism sites in the province of Albay from acts of mockery and or other conduct that diminishes their cultural, historical, environmental, and tourism value and significance, prescribing penalties for violation thereof and for other purposes. Sakop ka nasabing ordinansa ang pagtaonin penalidad sa siisay man na persona na magibunin kawaranggala na mga akto sa pasyaran. Pero kaini kaibahan man sa tatauanin padusa ang mga magkrear nin mga paribok asin iskandalo pati na ang pagdanyar sa mga monumento, ekipahe, paghalikan marker sa mga ini asin iba pa. Mientras tanto na para sa first offense, papagmultaon ini nin 3,000 pesos. Second offense naman para sa 5,000 pesos asin sarong taon na pagkakapreso. Mantang third offense naman ang magdeklarar bilang persona non grata basado sa magiging abiso kan Provincial Tourism, Culture and Arts Office.
Mahahampang sa magkakanigong legal na penalidad sa Irarongkang Republic Act No. 8293 o Intellectual Property Code of the Philippines ang si isay manabako autorisadong persona o organisasyon na maggamit kan logo kan Bicol University. Sa pinaluwas na pahayag kan manihamiento kan universidad sa indang pinagpagirumdom na ang logo as in student uniforms kan BU ang registered trademark sa Intellectual Property Office of the Philippines. Ang nasabing legal na o proteksyon maawat na maprotehiran ang corporate identity kan institusyon tangani maibitaran ang bako autorisadong paggamit, reproduction as in pag-counterfeit kan sa indang opisyal na insignias as in nakarehistrong mga disenyo. Pinagalauman man kan Bicol University na masunod sa direktiba ang gabos na student organizations, business entities as in publiko as in magkumple sa institutional regulations sa paggamit kan sa indang official brand asset. Double time sa pagkomple ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol sa pigpalawas na guidelines kan BFAR Central Office basado sa pigsusunod na polisiya kan Estados Unidos sa pagdarakop nin kasag sa mga o na pinag-i-exportar sa saindang nasyon. Sa eksklusibong intervista kan DCGB News kay BFAR Bicol, Regional Director Ariel Pio Quinto, presenteng nakapundo ang pagpapaluwas kan mga produkto kan kasag matapos na mapag-araman kan Estados Unidos na may sala sa pagdakop sa kadagatan. Sa rehiyon Bicol, ang nasabing produkto ang hali sa San Miguel Bay sa Masbate asin sa Sorsogon. Sa pagmonitor kan US na pag-araman na sa pagdakop kan kasag gamit ang net, nakakasabay ang mga endangered species, arogan pawikan, dolphin asin iba pa kung saan pinagsasarabay na sa ini kan mga nagdadakop. Mientras tanto na sa presente na sa sakripisyo ang hanap buhay kan mga apektadong sektor dahil ang 90% sa US napapaduman ang pag-export kan produkto hali sa kasag, mantang 10% naman sa Europa. Mahigpit na pinagpapautob kan mga personahes kan PNP, Philippine Army, asin mga barangay tanod ang pagbabantay sa 6-kilometer permanent danger zone kan Bulkan Mayon sa barangay Anuling, Kamalig, Albay. Inananotaran kan DZGB News kung saan maawat kaining mapugulan ang paglaog kan si isay man na persona sa danger zone mantang nagpapadagos ang aktibidad kan Bulkan. Apera kay ni maging ang pangenot na agihan pasiring sa barangay Anuling ang pinagbugtakanin barikada bilang parte kan mahigpit na pagpapautob kan mga regulasyones kan mga autoridad. Mientras tanto magigirumduman ka na kaaging aldaw, naghagad ni dagdag na presensya nin pulisya si Kamalig Mayor Caloy Baldo matapos na mairehistro ang record high na sulfur dioxide emission kan bulkan asin pagbubukas kan posibilidad na magtuga ini basado sa anunsyo kan PHIVOLCS. Posibleng magpadagos pa ang earthquake swarm sa laog nin perang simana o bulan sa Masbate. Iniyan pinaghiras ni PHIVOLCS Seismological Observation and Earthquake Prediction Division Chief Dr. Winchell Ian Visivilla sa entrevista kan DCGB News. Sigon kay Sevilla, ang sunod-sunod na pagyugyog na naeksperyensyahan kan Masbate kanakaaging aldaw matapos ang magnitude 5.4 na linog kan Hulyo 14 ang pigaapod na earthquake swarm. Sinabi pa kan opisyal na ini ang sunod-sunod na saradit na linog na nangyayari sa sarong lugar o magkakararaning lugar kung saan ang pagyugyog kaini ang maluya o katamtaman sana ang kusog. Pinagunambitan pa kan opisyal na posible man ining magserbing pangenot na senyales kan mas makusog na linog. Pag-aadalan kan Committee on Education kan Sangguniang Bayan ng Daragaan pag-opresir nin kursong Criminology sa Daraga Community College o DCOMC. Sa nakaaging regular na sesyon kan Sanggunian kan nakaaging aldaw, formal na pigbusol kan pamayo kan komitiba na si Councilor Warren Sorsogon ang pag-aadal sa financial capacity kan kolehiyo kung kaya kaini makapag-opresir nin bagong kurso. Katakod kaini, pinag-schedule kan opisyal ang committee hearing alas 2 hapon sa Lunes, Hulyo 20 sa SB Session Hall, kaiba ng 54 na mga punong barangay kan munisipalidad, administrador kan DCOMC, Mayor Vic Perete, asin iba pa. Mientras tanto, pinahimutikan man ni Councilor Attorney Ayan Makasinag ang mga huring-huding na siya ang nagpupugol kan nasabing lakdang. Sa sesyon, sa iyang pinag-unambitan ang bilog na suporta para sa plano kan komitiba.
Tanganing maibusol ang kaligtasan kan mga estudyante asin pagpapakusog kan kaaraman kan komunidad laban sa kriminalidad. Ginibo ka na Tiwi Municipal Police Station and Self-Defense Awareness Lecture sa mga estudyante kan Tiwi Community College sa Barangay Tigbi, Tiwi Albay Kanakaaging Aldawa. Sa informasyon tinutukan sa programa, ang pangingenot o ang pangenot na paagi sa personal defense, tamang pag-iwas sa peligro asin mga lakdang tanganing mamantinir ang sa diring kaligtasan sa iba-ibang sitwasyon. Apera kay nitinawan man nindoon kan pulisya, ang importansya kan pagiging maikmat, responsable asin aktibong katabang kan kapulisan sa pagmantinir kan katalingkasan o kaligtasan sa laog asin luwas kan eskwelahan. Padagos na pigi-imbestigaran kan tinambak PNP sa Camarines Sur ang pinaghalian asin tunay na tagsadiri kan sarong badil na na-recover sa sarong 15 anyos na estudyante sa loob kan sarong eskwelahan sa tinambak Camarines Sur kan Hulyo 14. Sigon kay tinambak PNP Chief Police Captain Jeffrey Escolano, tulos na nagresponde ang pulisya matapos na maresibi ang report sa eskwelahan. Sa presente nakipagkoordinar naman sinda sa Municipal Social Welfare and Development tangani matauwanin magkakanigong intervensyon ang minor de edad basado sa ley asin mga polisiya sa child protection. Deman isinapubliko kan polisya ang pagkakamidbid kan estudyante bilang proteksyon kan sa iyang diretsos. Sa pangenot na investigasyon, napag-araman na ang badil kinua kan sarong estudyante sa harong kan sa iyang kapamilya, itinao sa saro niyang kaklase asin nakaabot sa nasabing minor de edad. Nagdagpakan kapulisan na dahil iniginamit sa bullying as hindainin anuman na intensyon na mangulog kan nasabing estudyante. Asin yan mga tugang ang mga detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Masunod man po ang mga detalyes kan bareta sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports asin iba pa makalihis sa nagkaperang paggirumdom. Ahoy! Kidney care time! Ako si Terry. Nung una, talagang mahirap ang kalagayan ko. May problema ang kidney ko at madalas ding mataas ang blood pressure ko. Minsan natatakot ako kasi iniisip ko kung ano pa ang pwedeng mangyari sa katawan ko. Buti na lang may nagrekomenda sa akin ng kidney care. Ininom ko ito araw-araw at pagkalipas ng ilang buwan, talagang naramdaman ko ang pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko at mas nakakagalaw na ako ng maayos. Maraming salamat sa kidney care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabag ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri-Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri-Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, inubatan sarabay sa kauswagan. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor.
Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon in informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa hinanyugon kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. The biggest home upgrade event of the season is here. The Metro Appliance Blast from July 24 to September 6. Get up to 50% off on great selections of home appliances, electronic gadgets, LED TV, Bluetooth speakers, electric fans, washing machines, refrigerators, and freezers. 0% interest up to 12 months on participating credit cards. No credit card? Your purchases will come easy with stress-free home credit, salmon, or Skyro financing. Per DTI Fair Trade Permit number FTB 259332 series of 2026. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940-0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Sa detalyes kan mga barata sa lado nasyonal, pinangaranan na kan prosecution panel kasudma ang primerong batch kan mga testigo na ihahampang para sa impeachment ta Article 1 na nagtutukar sa aligasyonin sa lang paggamit kan confidential funds ni Vice Presidente Sara Duterte. Kay banig di sina Marivic Pareha kan House Legislative Archives and Museum Management Service, Violeta Constantino asin Ninita Campuzano, mga empleyado kan Land Bank, asin Land Bank President Lynette Ortiz. Nagpaluwas naman ang Senate Impeachment Court din mga subina para suguon ang mga testigo na mag-atindir sa pagdangog na nakatalaan sa Hulyo 21 asin 22 sa masunod na simana. Pigrekomendar kan sarong maestrado kan Korte Suprema na mas higpitan ang pagbantay sa mga proyekto kan gobyerno para masiguro na nagagastos din tama ang mga pondo. Sa pagpapalagos kan oral argument sa mga petisyon na nagkukwestiyon sa unprogrammed appropriation sa mga nakalihis na taon, sinabi ni Associate Justice Raul Villanueva na marhay na ugido nin marhay ang mga resibo sa mga proyekto aron kan flood control, partikular digdihan mga progress billing na basihan sa pagpapaluwas nin pondo para sa mga infrastructure project asin kung pirang porsyento nang natapos. Sinabi man ni Solicitor General Darlene Berberame na minarepresentar sa gobyerno bilang respondent sa mga petisyon na dakol na lay na existido para siguruho na nagagamit nin matanos ang pondo. Kay ponsa nang maging fiel ang mga opisyal kan pagpapautob kaini. Matapos ang oral argument kasuhapon, sinuguman kan Korte Suprema ang gobyerno bilang respondents na kompletuhon ang gabos na pigahagad na dokumento sa laog nin 15 dias. Sigun kay Chief Justice Alexander Jesmundo na aksyonan ini kan korte sa sadiring timeline asin tutukaron pa man giraray kan Kongreso ang propestong 2027 national budget makapagsumitir man o dae ang respondent sa mga pigahagad kan korte. Amay pang marhay. Inian ipinahayag ni Defense Counsel Attorney Mike Puwa kan hapoton ini kun mabawas man nin mga testigo ang defense team sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte. Sigun kay Puwa, halaba pa ang dadalaganon kan impeachment trial lalo na ta puro pa mapalataw ang na defense team kan sa ina mga posibleng testigo. Meta sinabi pa ni Puwa na ang pag-withdraw kan mga testigo kan prosekusyon wala man inpekto sa inda. Sinabi niyang maski ang depensa pwede pang magbawas ng testigo depende sa magiging dalagan kan sa
indang kaso. Katakod kay ni siniguro ni Pua o sigon pa kay Pua na sa ngunyan mag-move on na sana ang depensa para maganda sa Article 1 na daipiga lilingawan ang pag-atindirman ni National Bureau of Investigation o NBI Director Melvin Matibag sa masunod na semana. Ibinalyo na si Senator Rodante Marcoleta sa Quezon City Jail Male Dormitory sa Payatas, Quezon City kasuudmang aga. Nangyari ini pagkatapos kan pagdangog kan Sandigan Bayan 3rd Division sa estado kan salud kan senador base sa medical report na pigsumitir kan University of the Philippines Philippine General Hospital o UPPGH kung saan nagluwas na cleared na sa pneumonia asin kontrolado naman ang blood pressure kan senador asin wala nang nahihiling na medical conditions na magre-require sa senador para confine sa ospital. Sa pagdangog kan Sandigan Bayan 3rd Division, sinabi ni Dr. Gerardo Legaspi, Director kan UPPGH, na ligtas na ang kamugtakan kan senador, alagad kaipuhan pa man giraray i-isolate. Sinabi niyang nag-improve na ang kamatayan kan senador kan darahon sa UPPGH dahil naman sa tabang kan mga bulong asin antibiotics na pig-prescribe kan PNP General Hospital sa senador puon pa kan Julio 6. Magigirong duman na sinabi kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP o Jail Superintendent Maria Lourdes Pasion sa pagdangog kan parehong kaso kan nakaaging semana na kayang akomodaron kan jail facility an anuman nakakaipuhanon kan senador asin may supasyente sindang espasyo para i-isolate ang senador asin daima isabay sa ibang person deprived of liberty. Sulamenteng saro sana sa 8 propestong ley na prioridad kan Marcos administration ang nakapasara sa Kongreso asin magiging sarong ley. Inian kinonfirmar kan Malacanang kasunod kan itinaong update sa publiko katakod sa priority bills kan Marcos administration. Sigun kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na naresibi pa sa kan Malacanang bilang enrolled bill hali sa Kongreso iyo ang Geographical Isolated and Disadvantaged and Conflict Affected Area Schools Act na may kamauotan na magtindog nin mga eskwelahan sa mga tagong lugar. Siring man daima siguro ni Castro kung napirmahan na ini ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. o napaso na bilang ley. Sinabi niyang naglalaaw ang Presidente na mapaparikas ang pag-aksyon kan Kongreso para mapakinabangan kan namamanwaan. Ang iba pang priority bills kan administrasyon na nangangaipo o mga ngaipo nin tulos na pag-aksyon kan Kongreso, iyo ang National Center for Geriatric Health, pag-amyendar sa Government Assistance to Students and Teachers in Private Education Act, Assistance to Individuals in Crisis Situation Act, kasabay pa ang Universal Access to Quality Tertiary Education Act, pag-amyendar sa masustansyang pagkain para sa Batang Pilipino Act, asin ang Anti-Political Dynasty Law. Haros patapos na ang preparasyon kan Kamara de Representantes para sa ikalimang State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Hulyo 27. Inanpig deklarar ni House Engineering and Physical Facilities Department o EPFD Deputy Secretary General Engineer Renato de la Torre kasuhapon o 12 aldaw bago kan SONA. Sigun kay Torre, apisar kan o okupado ang Kongreso sa ASEAN Interparliamentary Assembly o AIPA General Assembly asin maging sa impeachment proceedings dahil naapektaran kan mga ini ang preparasyon sa panduwa sa ultimong SONA kan presidente. Sinabi kan opisyal na nakumpleto na ang civil works sa second as in third floor kan main building kung saan gigibuhon ang SONA, mantang nasa final stage na ang pag-irahay sa mga agihan as in hallways. Kaibahan sa pinakaray ang rehabilitasyon sa bubungan kan 6 floors as in kan north and south wing buildings, mantang natapos naman ang pag-landscape sa palibot kan flagpole na nasa hampang kan main building sa tabang kan Metropolitan Manila Development Authority o MMDA. Bareta sa ibang nasyon na nagpatanid ang Iran na sa indang papahiwason ang pag-ulang sa mga pangenot na ruta nga pig-aagihan kan mga energy export sa Medio Oriente matapos na sagirali na ipautob kan Estados Unidos ang naval blockade sa mga pantalan kaini asin maglansar nin panibagong serye nin pag-atake harani sa Strait of Hormuz. Nagpapatanid ang Islamic Revolutionary Guard Corps o IRGC sa indang isasarado o nasa indang isasarado ang iba pang rutang pigagamit sa pagluwas kan mga petrolyo asin iba pang supply ng enerhiya pang rutang pigagamit
o napapigpapakinabangan kan US asin mga kaalyado kaini. Pero sinabi kan US military nagkukondukta na ininin 7 oras na airstrike sa palibot kang Strait of Hormuz asin sa mga baybayo na parte kan Iran. Inakusaran man kan Amerika an Iran na responsable sa pag-atake sa 7 commercial ships na nakaaging simana na nagresulta sa pagkagadan asin pagkalugad ka nagkapirang mga tripulante. Nagpatanin man ng Iran na pwede kaining gamiton ang mga kaalyado kaning Houthi rebels sa Yemen para pugulan ang pag-agi kan mga barko sa Bab el Mandeb sa rupang importanteng rutang pigaagihan kan mga petrolyo asin iba pang produkto na nagsusugpon sa Red Sea asin Gulf of Aden. Daima nagpatanyog si US President Donald Trump asin sinabing tatargeton ang mga pasilidad ng enerhiya, power plants asin mga supply o mga tulay sa Iran kung padagos ining magmatagas na buksan ang sa indang nuclear program. Bako sana sa Norway o sa mga host na nasyon kan 2026 FIFA World Cup namatayan ang kasikatan kan football star na si Erling Haaland. Daima nakalaog ang national team kan Peru sa World Cup. Ipinaselebrar pa man giraray kan mga magurang duman sa torneo o duman ang torneo sa paagi kan pagpangaran sa indang mga bagong mundag na umboy sa mga pamosong player nin football. Sigon sa report pon kan magsikad ang World Cup, ginatos na umboy na ang ipinangaran sa pambato kan Norway na si Haaland. May 559 na umboy ang nakarehistrong may pangaran o may pangaran na halik kay Haaland. 468 sa mga ini ang ginamit ang Haaland bilang pangaran mantang 91 na umboy man ang tinawanin bilog na pangaran na Erling Haaland. Sigon kay Ivan Torres, tagapagtaram kan Civil Registry sa Peru, normal na sa indang kultura na maging inspirasyon ang mga pamosong atleta sa pagpapangaran kan sa indang mga aki. Mantang bako sa naini ang primerong pagkakataon na nagkaigwanin siring na trend sa indang nasyon. Pigapahiling sa nakaini na daing kapantay ang pagkamuot asin hilig kan Latin America pag-abot sa kawat na football. Nadiskubre kan mga scientifico ang Commonwealth Scientific and Industrial Research Organization ang sobra sa 100 Gs na bagong klase nin sira asin marine invertebrates sa ararom na parte kan Coral Sea Marine Park sa Queensland, Australia. Sa nasabing species kaibahan digdi ang mga sea anemone, ray, kasag, sponge asin iba pang maritime invertebrates. Posible pang umabot sa haros 200 na mga bagong species ang mahihiling sa nagpapadagos kan pag-aadal kan pagkolekta nin specimen sa Coral Sea Marine Park na may hiwas na poko mas o menos sa 2 milyon kilometro kwadrado. Istorya na iiba. Nakakuan in bagong Guinness World Record ang narinibong fans kan American rapper na si Pitbull matapos sindang sarabay-sabay na maging kalbo sa sarong concert sa London, England. Ginibuan kakaibang record-breaking event kan Biyernes sa BST Hyde Park Festival kung saan uminabot sa 22,000 o sanggatos 41 na concert goers ang nagsulog din Bald Cup. Tangani arugon ang kalbong itsura kan singer na midman bilang si Mr. Worldwide. Apera sa Bald Cups dakulman sa mga nag-atendir ang nagsulog din aviator sunglasses as in leather jackets. Nakapareho kan sulog ni Pitbull sa music video kan sa iyang kantang Back in Time. Dahilan kay ni opisyal nang nasungkit ang Guinness World Record para sa titulong largest gathering of people wearing bald caps. Asin yan po mga tugangan kabilugan kan mga bareta na tinipon sa laog nin 6 na oras dyan sa muyang DCGB News Bay. Sa pangaran kan mga nagsurat kan mga darakulang bareta ang sa muyang news director asin news manager Sir Mar de la Cruz asin ni Nicole Ann Gloriani. Sa muyang technical department nanginganat po dyan ang sa muyang chief technician Kuya Ramir Tanay. Kaibahan po sa muyang mga IT ang mga on-the-job trainee hali sa Sorsogon State University si Joven Ingalia asin Carmel Hervera. Sa IT department yan po dyan si Jerome Nico Martinez. Kami po ang sa indong naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Angel Mustaza nagsasabing salamat kan sa inyong pag-antabay, marhay na pagkaudto po sa indong gabos. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw ang tabayan ng